Sem ji da. Thingna pai. Ramwui eina khuirang. Ara hai mathāda shai pha. Sha pai leida leine hi kho. Yenglu hi. Hello, leisha, ngasotnaobing, ajala iwui video kathar eina ngasoda welcome sāluishit leiye. Aja vāra Jairampur li Monday market leiye, chieina. Thāda yaothuishangse da leiye, apam chi ashungai kha ina chitheira sāke. Shungaire Jairampur. Arui hi ATM li zanglaga, chiwui thili han kathāla ayengra. Zala. Athei shaira chi ishiwui yar shopai. Khi khuira da. Konglui pai shinem thālai zalo. Ye, ice cream la shaifura chi ishiwui yar shopai hi. Kachida. Mashai pha, kulfi khuira da. Kulfi shaira da. Phang eina mashailo, ningchai ve. Mathālai na shailo. Hili yang. Ipa hi kha. Mangari ba shong ba. Katei la yang pura laga macha khai pai pura. Sandal bing hi khamathā kapangkhui fa lamak lei. Khuisa mari khuilaga unghaoke. Kali 12 laga na? Oh, ye 175 na? 175. Oh. Hā kashina ya, hili va. Ithum shongwui thāda sā, ningchāng chāng masamphang chi. Hāshina ye, online lamne hili va. Yorbing hilila yorda lei, laga ara azingvakla ya. Apam azingvakla yorda leina, aja Monday market sāhaida. Han local wui ramwui eina khuirangroklaga yorda leina. Yangse, khi mamei khuishikle. Khi ha. Ana. Thingna nganam khanam. Pashi, ye kitna, kitna? 10 है। 10. ए, yang chinawa. कितना लेगा दीदी ये वाला? एक लेगा। Thara, thara ni ji laga. और ये वाला चाहिए? एक दे दो। कल का है, कोई बात नहीं, ये तो। Thingna pai shai pha nai. Ashong boy na hi tu khuira da hi. और ये मकई तो कैसा दिया है? ये मकई। Khaikaola yorda lei. Hila akha khuihaora hi. Ana shai jipa ji. कच्चा मैंगो। हाँ? कि, ये कच्चा मैंगो किलो में कितना? 30. Lupā 30. Kharingva. Kilo akha mango kharing. Shainao vai khuise. Aruiva hi market tākhavai apamli tāluikahaina azingvak Metro Mall li. Squash makhuiluise ve. Achon thangla squash khui chi anganam, aringnam nganam shirut eina. Makhuingailuimana. Khamatheila. क्या हमी तो? दवाई तो सब डालता है। किलो में कितना है ये? 40. 40. Thei hi fresh kasā kha makasāle. Yangse. मकई कैसा दे रहा है भैया? 50 का छः। 50 का छः। एकदम छोटा वाला है ना? 5wui tharuk. छोटा है ना? ये लीजिए, इसको 5 के दीजिए। आपको छोटा वाला चाहिए। Anuina khai makhui. Anuina dala mashaipha, rarna eina mashaipha. Khamathei lupā 50wui khuira. Azingvak, ya azingvak tāyangluihaose. Hiva khikhala. ये तो क्या बनाया है? पिता। ये khikhala हुआ। कितना है? पिठा, पिठा। और ये तो, ये क्या है? पिठा है ये, 100 रुपये। Chila pitha. Khi eina sem jida? Gur eina ila sugar. Oh. I mean, dosa wui ila thāda. Oh. Haila. Thāda khuiyang chila. Him. mashailo. Hi steam sā jila mo. हाँ। कितना है बोला? 10। 50 का दे दो। Khi mamei sangdalei yangse. चीनी है क्या वो? शुगर और गुड़? गुड़ नहीं, तिल, चीनी, नारियल। Oh, khida? Yupi. Til, til, laga, oh, oh. Til. Hanshi. Sā yanglākrang ja theibing lo shaise. Shaishon. Time लगेगा? ओ तो ये उधर जाके आएगा वापस ना। Vāla yangse. Lila zang yangpase hi vākla khat khalei fuye. Wah, kasā chi khi hāngra. Athangva kazingronla aruiva kasāna. Ha, ha. Ishi shim tāshunghaira, yangse athangwui. Assam pashiwui khamui jirama. Mashai phāni khala yangse, aram pashiwui khamui. Nei, hi, hi, shai yanglu hi. Lumtur eina lei da sā, sā phai. Handa, ara hai mathāda shai phānglāk ni. Shim shai phā. Ko akabing. Ajawui han. Hi anava hina aja chaosā kao eina kasā themnalaga shaira. Shai phānāra ko aja han ya. Hi athābing chi leili leilei. Hila thāda hupshaingnao kajina hi. Ajawui ngazinwui hanva hi. Hi ana hi ironpawui type eina yang kasā theili. Sākao hina manālaga shai kajina. Shai phāshap shap eina leida leina hithāda. Rarnā kahaila maning, anuinā kahaila maningda ya. Shai phāshap shap eina leida lei. Aya, hāngngarai no. Shai phāra kho, yanglu hi.